Noswaith dda, mae'n braf eich gweld chi i gyd. Dwi'n credu bod bron pawb o'r wythnos diwetha wedi dod nôl. Mae'n hyfryd eich gweld chi to. Robat Powell ydw i, a dwi'n eistedd gartre yn Rhyfores Gerdd Abertawe. Mae'n braf eich gweld chi ar wasgar ar draws Cymru i gyd, dwi'n siŵr. Yr wythnos diwetha, fi o'n i'n edrych ar 3 pheth sy'n gallu creu problemau i ni wrth gynganeddu, sef yr odl, i gwpan ag y. Wedyn wnaethon ni y trwm ag ysgafn, seiniau fel tôn a ton, a hefyd y lleddf a thalgron, a'r seiniau fel wy a wy, swyn gwyn. Ond mae 3 peth gyda ni heno eto, 2 beth sydd yn gallu yn baglu ni efallai, 2 beth mae eisiau bod yn ofalus amdanyn nhw, a wedyn 1 peth creadigol, sef sut mae llunio cwpled ag ewn ni at greu cwpledi, a cewch chi gynnig ar orffen cwpledi eich hunain, ac wedi edrych ymlaen yn fawr at hynny. Reit, 3 pheth sydd gyda ni te, a dechrau gyda llinell fel hon. Ni'n disgrifio y bobl mas yn Abertawe ar nos Sadwrn, yn behafio wrth gwrs. Y rhai cŵl mewn bariau cul. Y rhai cŵl mewn bariau cul. Shwt mae'r llinell yn swnio i chi? Cynganedd draws, y rhai cŵl, bariau cul. Chi'n clywed y 2 acen, yr orffwysfa, cŵl, y brifodl, cul. Cyn y 2 acen mae cy, cŵl, cy, cul. Iawn. Mae'n dda. Ond, ydych chi'n clywed y sain ar ôl y 2 acen drom yna? Cŵl, cul. Yr un sain sydd gyda ni yn y 2 acen, yn y 2 le, yr orffwysfa a'r brifodl. Ac mae hynny yn anghywir. Mae'r sain yn rhy debyg iddi gilydd. Mae'r gynghanedd draws a groes yn dibynnu ar seiniau tebyg wrth gwrs. C yn ateb p, c, p yn ateb p, ac yn y blaen. Ond hefyd, mae'n bwysig bod gyda chi seiniau gwahanol ar ôl yr acen. A mae cŵl a cul yn llawer i debyg, a mae hwnna'n cael ei gyfri yn fai. Ac enw i ni'n rhoi ar y bai yna yw y proest, neu proest i'r odl. Proest i'r odl. Felly, i ni'n mynd at y sgrin nawr i edrych ar gwbl mwy o enghreifftiau o'r proest yma. Os rhannwn ni'r sgrin, reit, ni wedi dod nôl, a fe trio ni eto i gyrraedd y sgrin. Oedd rhyw broblem? Dwi'n meddwl na achos bod ni wedi ymarfer efo gyna, dwi'n meddwl bod y gau neu beth yn iawn, lle just trio eto, dwi'n meddwl. Trio ni to. Share screen, dyma ni. Iawn. Dyna ni. Gobeithio bod chi'n gweld y sgrin yn ddigon clir. Ar y chwith, rhif 1, dyma'r llinell yn ei newydd i chlywed i. Y rhai cŵl mewn bariau cul. Chi'n gweld cytseiniad sy'n ffurfio'r gynghanedd draws. Hyr, cy, wedyn yr orffwysfa, ac ar y diwedd, cy, o flaen y brifodl. Ond, chi'n gweld y cytseiniad sy'n cŵl a cul yn cael ei nodi, cy ac en L, cy ac en L, mae'n rhy debyg, a dyna'r proest, ac mae'n fai.
Ar y dde, rhif 2, mae llinell arall. Pobl yn canu yn ei diod. Yn y gwyn, clywais y gan. Clywais dyle hwn y fod wrth gwrs. Yn y gwyn, clywais y gan. Chi'n gweld y gynghanedd? G yn gwyn o flaen yr acen, G yn gan o flaen yr acen. Ond beth sy'n dod ar ddiwedd y geiriau? Gwyn, gan. Yr un sain yn, felly mae'n rhy debyg a proest yw hwnna. Gwyn a gan. Ac mae'n anghywir. Ar ôl yr orffwysfa a'r brifodl, pryd maen nhw'n acennog fel gwyn, gan, mae rhaid bod y gitsain ar ôl yr acen yn wahanol yn y ddoi air. Wedyn, dewch lawr i rhif 3 ar y chwith. Mae'r llo wedi disgyn i'r afon, a dyma ni, y llo yng nghanol y llu. Y llo yng nghanol y llu. Yn swnio'n hyfryd, ond gwrandewch eto, y llo, llu. Chi'n gweld y gynghanedd, ell o flaen yr acen yn llo, ell o flaen yr acen yn llu. Ond ar ôl yr ell, mae gyda chi lafariad agored, o, i. Tro yma, does dim citsain yn cau y sillaf na. Lafariad agored sy'n na, o, i. Ond yn ni'n barnu bod rhaina yn rhy debyg iddi gilydd hefyd. Mae'n amhersain a mae hynny yn broest. A gwall yw hwnna. Allwch chi ddim cael y ddwy acen ar eiriau sy'n gorffen mewn llafariad agored. O, i, llo, llu, proest. Ac ar y dde, rhif 4, disgrifio adeilad. Y to yw cryfder y tŷ. Y to yw cryfder y tŷ. I chi'n clywed y cyfatebiad. Ty yn ateb ty, to, tŷ, iawn. Ond beth sy'n ar ôl y ty yn y ddoi air, llafariad agored, o, i. Rhy debyg iddi gilydd, bai, a proest yw hwnna hefyd, a dyn ni ddim yn gallu neud e. Felly, i grynhoi, y ddau bwynt bwled ar wilod y sgrin, yn y gwyn, clywais y gan, en ag en ar ôl y ddwy acen, proest yw hwnna neu proest i'r odl. A wedyn, y llo yng nghanol y llu, dwy lafariad agored, ac yn ni'n dweud taw proest lafarog yw hwnna. Dyna'r term proest lafarog. Ond peidwch â poeni gormod am y termau, ond dyn ni ddim yn cael sgrifennu llinellau fel yna. Mae'r llinellau yna i gyd yn rhai acenog. Mae'r brifodl yn drwm, cil, llu, tŷ, gan. Ond hefyd, ych chi'n gallu cael proest mewn llinellau di-acen. Mae 4 esiampl fan hyn. Rhywun sy'n ceisio ennill gwobr, ennill medal, yn dilyn y medaliwn. Chi'n gweld y gynghanedd a'i chlywedi, dy ac yn L, dilyn, medaliwn, dy ac yn L. Gynghanedd dda. Ond mae'r ddau air yn gorffen ar un sain. Yn dilyn y medaliwn. Mae'n amhersain anghywir proest i'r odl. Rhif 2. Un bradwr rhwng y brodyr. Judas yng nghanol y disgyblion efallai. Mae'n gynghanedd gref. Brad, brod, un bradwr rhwng y brodyr. Ond ych chi'n clywed beth sy'n dod ar ôl y ddwy acen. Bradwr, brodyr. Sy'n ar ddiwedd y ddoi air, maen nhw'n hollol debyg, proest anghywir. Rhif 3. A hael yno eleni. A hael yno eleni. Cynghanedd groes. Yno yn ateb yr en yn eleni. Ond beth sy'n dod ar ôl y sillaf ar acen? Yno, eni. Mae dwy lafariad agored eto. O, i. Maen nhw'n rhy debyg i sain
proest lafarog ac mae'n anghywir. Rhif 4. Gwyliau yng ngwlad y golau. Gwyliau yng ngwlad y golau. Mae'r gynghanedd yn glir, G ac yn L yn gwyliau, G ac yn L yn golau, ond beth sy'n dod ar ôl yr acen, gwyliau, golau. Llafariad sy'n hollol debyg mewn gwirionedd, maen nhw'n odli fan hyn, maen nhw'n rhy debyg, maen nhw'n proestio. Proest lafarog eto. Mae'r 4 llinell yna yn anghywir. Ond hefyd, yn y llinellau acenog a diacen yn ni newydd weld, lle mae'r proest, cynghanedd gitbwys sydd yn ni bob tro. Mae'r brifodl yn ddiacen, wedyn mae'r orffwysfa yn ddiacen, brodyr, bradwr, neu mae'r brifodl yn drwm, llu, a mae'r orffwysfa yn drwm, llo. Ond wrth gwrs, fe allwch chi gael cynghanedd draws neu cynghanedd groes, gitbwys, anghydbwys, fel y llinell ar waelod y sgrin. Mae her o flaen y morwr. Llinell ddiacen, morwr, ond mae'r brifodl yn ddiacen, ond mae'r orffwysfa yn acenog, her. A mewn llinell anghydbwys fel yna, does dim proest yn gallu bod, a mae hynny'n newyddion da. Mae her o flaen y morwr, achos mae'r ar ddiwedd her yn rhan o'r gynghanedd. Mae'n rhan o'r gynghanedd. Mae her o flaen y morwr, dim proest mewn llinell anghydbwys. Newyddion da. A rhagor o newyddion da yw bod rhai llinellau yn edrych efallai fel bod proest ynddyn nhw. Ond does dim proest. A mae rhai enghreifftiau fan hyn, a fe welwn ni pam does dim proest. Rhif 1. Lliwiau llon ar gill y llwyn. Cyll, coed cyll, wrth gwrs, hazel. Lliwiau llon ar gill y llwyn. Y ddwy acen ar llon llwyn. Wel, maen nhw'n dechrau gyda ell. Mae ell o flaen yr acen, a'r un sain ar ôl yr acen yn bob tro, yn y ddoi air. Llon, llwyn, dwyen. Maen nhw'n debyg, ond gwrandewch ar sain y llyfariad yn y geiriau yna. Llon, llwyn, on, wyn. Yn llon, mae llyfariad yn insain. Yn llwyn, mae'r llyfariad yn ddeusain, diphthong. Felly, maen nhw'n ddigon gwahanol i sain, felly dyw hwnna ddim yn proestio. Llon, llwyn, dyn nhw ddim yn proestio. Wedyn rhif 2. Mae rhywun yn gweithio mewn tŷ bwyta neu dafarn wedi torchi llewis yn cario'r cwrw at y ford. Dyma ni. Braich wen yn dwyn bir a chan. Braich wen yn dwyn bir a chan. Mae'r orffwysfa ar wen. Mae'r brifodl ar diwedd, wel, chan. Eto, doi air, unsell, yn gorffen ar un sain, en, ond gwrandewch ar llyfariad eto, wen, chan. Ych chi'n cofio'r trwm ag ysgafn yr wythnos diwetha? Wen, llyfariad fer, mae'n drwm. Chan. Llyfariad hir, mae'n ysgafn. Maen nhw'n ddigon gwahanol, does dim proest. Rhif 3. Yn y gwanwyn, daw'r gwenyn. Gwan, gwen, dyna'r gynghanedd. Mae'r ddoi air yn gorffen ag en. Gwanwyn, gwenyn. Ond eto, sylwch ar y llyfariad sy'n dod o flaen yr enna. Gwanwyn, gwenyn. Yr wythnos diwetha wnaethon ni y lleddf a thalgron. Lleddf a thalgron. Y llyfariad lleddf, llyfariad leddf yw wyn a un yn dalgron.
A mae wyn yn llafariad ddeisain ac yn unsain. Maen nhw'n ddigon gwahanol a does dim proest. Mae hyd y llafariad yn penderfynu a oes proest neu ddim. Iawn, rhif 4. I gilio yn y golau. Chi'n gweld y gynghanedd gil, gol, iawn. Mae'r ddau air yna yn gorffen â llafariad gilio, golau, llafariad gored, ond yn gilio mae o yn unsain, ai ar ddiwedd golau yn ddeisain. Maen nhw'n ddigon gwahanol, dim proest. Mae hynny'n iawn. A wedyn, un peth arall sy'n gallu osgoi'r proest i ni. Rhif 5 a 6. Yn rhif 5, dyma'r llinell. Y to mor frau ar y tŷ. T, o, t, i, yn edrych fel proest. Ond dwedwch y llinell yn rhugl, y to mor frau ar y tŷ. Chi'n clywed y sain ar ddechrau môr yn dod ar ôl y llafariad yn to. Wel, mae fel petai ni'n anganu'r llinell fel y tom o'r frau ar y tŷ. A wedyn, nid dwy lafariad sydd ar ddiwedd y geiriau to a tŷ, ond tom a tŷ. A maen nhw'n wahanol a does dim proest. I ni'n benthyg cydsain y gair canlynol i fynd ar ôl y llafariad yn yr orffwysfa. Wedyn rhif 6, llinell ddiacen, heno rwy'n mynd i gwyno. Heno, yr orffwysfa, gwyno, brifodl, wel, mae'r ddau air yn gorffen â llafariad agored, o, maen nhw'n odli, sy'n awgrymu proest. Ond eto, gwrandewch ar y sain eto, heno rwy'n mynd i gwyno. Ac ar ôl yr o yn heno, mae gyda chi gydsain ar ddechrau rwy'n, a gallwch chi anganu'r gair fel henor. Henor rwy'n mynd i gwyno. A mae'r sain yn wahanol a does dim proest. I ni'n dweud bod cydsain yn dod ar ôl llafariad ar ddiwedd yr orffwysfa yn achub y proest. Mae'n achub y proestio fyna. A does dim bai. Felly, dyna rheolau ar proest. Wps. Felly ni fynd ymlaen. Dyna llinellau cywir na ni. Ac i weld bod chi wedi deall yr egwyddor, ymarfer byr, sydyn, ymarfer byr. 6 llinell, ydyn nhw'n proestio neu ddim? Oes proest yno neu ddim? Nawr, gan bod fi'n edrych ar y sgrin, bydd rhaid i fi ddod mas os gallai eich gweld chi fan hyn. Dyna ni. Reit, mi'n gallu eich gweld chi. Felly, y llinell gyntaf, a rhedwn trwy yr hedyn. A rhedwn trwy yr hedyn. Os ydych chi'n meddwl bod proest yna, allwch chi roi eich bawd tua lawr i ddweud bod e'n anghywir. Os ydych chi'n meddwl bod dim proest yna, bod y llinell yn iawn, trowch y bawd i fyny. Felly, beth yw e? A rhedwn trwy y rhedyn. Beth yw'ch barn chi? Proest neu ddim? A rhedwn rhwng y rhedyn. Wel, anghywir. Mae'n proestio. Mae rhedwn a rhedyn yn proestio. Y ddoi air yn gorffen gyda n ar ôl y sŵn wn ag in. A mae wn ag in yn llafariad byr bob tro. Maen nhw'n debyg. Felly, a rhedwn trwy y rhedyn. Yr ail un, bydd rhaid ni fynd nôl at yr ail un. Yr ail un, dyna ni, daw un a ienau dar dan.
enaid ar dan. Oes proes na neu ddim. Daw un a'i enaid ar dan. Pwy sy'n meddwl bod proes yna, bawd i lawr? Rwy'n yn meddwl bod dim proes na, bawd i fyny. Wel, lle mae'r ddwy acen? Un, dan. Maen nhw'n gorffen ar un sain, yn. Mae'r llafariad yn hir yn y ddoi. Un, dan. Maen nhw'n proestio. Mae'r llinell yn anghywir. Anghywir. Rhif 3. Y mae her yn rhem o wawr. Mae'r diwrnod newydd yn anherio ni. Y mae her yn rhem o wawr. Os ych chi'n meddwl bod proes na, bawd i lawr. Os ych chi'n meddwl bod y llinell yn iawn, bawd i fyny. Her, wawr. Ydy'r llafariad yr un peth? Mae her yn unsain, wawr yn ddeusain. Felly maen nhw'n wahanol, does dim proest. Mae llinell 3 yn gywir. Rhif 4. Daw elw i landeilo. Mae'n siŵr o fod yn cynnal ffair. Daw elw i landeilo. Oes proes na neu ddim? Daw elw i landeilo. Eto, os oes proest, bawd i lawr, dim proest, bawd i fyny. Wel, lle mae'r ddwy acen? Elw, landeilo. Mae'r ddoi air yn gorffen gyda llafariad unsain. Llafariad unsain, w, o. Maen nhw'n debyg iawn, felly maen nhw'n proestio. Llinell anghywir. Rhif 5. Y bara rhad bob bore. Y bara rhad bob bore. Os ych chi'n meddwl bod proest i gael na, bawd i lawr. Dim proest, bawd i fyny. Wel, bara, mae bara a bore yn proestio, ond ar ôl bara, mae cytsain yn dos. Y rr yn rhad. Felly, ni'n gallu ynganu'r llinell fel y bara rhad bob bore. A mae'r rr na yn achub y proest. Felly, mae'r llinell yn gywir. Mae'r llinell yn gywir. Ar un ola, mae'r beirdd gyda'i gilydd yn trafod. Y beirdd llon ger byrddau llen. Y beirdd llon ger byrddau llen. Oes proes na neu ddim? Bawd i lawr, neu os nag oes proest, bawd i fyny. Wel, llon a llen yw'r ddwy acen, ond edrychwch ar hyd y llafariad. Llon, byr, llen, hir. Maen nhw'n wahanol, dim proest, a mae'r llinell yn gywir. Y beirdd llon ger byrddau llen. Be sy'n bwysig yw hyd y llafariad. A dyna ddigon ar y proestio. Pan ych chi'n dechrau cyfansoddi, pidwch o poeni gormod am y proestio. Fe ddewch chi arfer nes bod clywed y sain yn bersain neu yn amhersain yn dod yn naturiol i chi. Pidwch o poeni gormod amdano fe. Reit, mewn ni ymlaen at y peth nesaf. Pan fydd geiriau yn dod ar bwys i gilydd, weithiau mae hynny'n gallu effeithio ar sain y cytseiniad. A cofiwch taw y glist sy'n rheoli y gynghanedd bob tro, nid y llygad, nid sillafiad geiriau, ond sain y geiriau un glist ni. Drychwch ar y llinell sydd gyda ni ar y sgrin nawr. Y wlad hon dan olau teg. Y wlad hon dan olau teg. Beth yw'r gynghanedd? Wel, cynghanedd draws.
Drychwch ar y cydseiniad sy'n ffurfio'r gynghanedd. Y wlad hon, mae'r orffwysfa ar hon, a cydseiniad cyn yr orffwysfa yw y dy. Wedyn, ar ddiwedd y llinell, olau teg, y cydseiniad yw ty. Felly mae gyda ni dy yn trial ateb ty. A mae'n anghywir, ynddo e? Dyw dy ddim yn ateb ty. Ond, gwrandewch eto ar sain y llinell. Y wlad hon dan olau teg. A dyn ni ddim yn ynganu'r dy yn wlad fel dy, ond fel ty. Y wlad hon, y wlad hon. Rydyn ni'n sôn am y bywyd hwn, y bywyd hwn. Pam? Achos bod eich yn dod nesaf. A mae'r eich, yn caledu sŵn y dy. A mae eich ar ôl dy, pan bydd hi ar bwys y dy, yn caledu'r dy yn ty. A mae'r llinell yn hollol gywir. Mae a hefyd eich, yn caledu cydseiniad dy, g, pan fyddan nhw nesaf atyn nhw. Nesaf atyn nhw. Felly mae a yn ffurfio y sain p, mae dy a yn ffurfio'r sain ty, mae g a yn ffurfio y sain c. A mae'n haws gweld hynny mewn ychydig o enghreifftiau. Yn y llinell hyn enghraifft, reit, mae bachgen ar dan dros wneud rhywbeth yn rhifin. Y mab hardd yn fwrlwm poeth. Wel, mae gyda ni ar ddiwedd mab, ond p o flaen poeth. Ac eto, y mab hardd, yn ni'n dweud am fod yr a'r hardd yn caledu y b ar ddiwedd mab. Yn ni'n anganu'r llinell fel y mab hardd yn fwrlwm poeth. Mae'r llinell yn gywir. Yr ail un, caid helynt I lanc talog, talog hyderus bywiog. Caid helynt I lanc talog, dy ar ddiwedd dy, ar ddiwedd caid, ty ar ddechrau talog, ond mae'r ar ôl y dy yn caid yn caledu'r dy yn ty. Caid helynt I lanc talog, mae'r llinell yn gywir. 3. Canig hen y cŵn cynnar. Maen nhw'n cyfarth yn gynnar yn y bore. Canig hen y cŵn cynnar. G ar ddiwedd canig, c ar ddechrau cynnar, ond mae'r eich ar ôl y g yn caledu'r g yn sŵn c. Canig hen y cŵn cynnar, mae'n gywir. A wedyn tair llinell arall, wyneb rhwth, wyneb sydd yn rhythu arnoch chi, llyged yn syllu yn ddwys. A'i wyneb rhwth wedi'r prawf. A'i wyneb rhwth wedi'r prawf. A mae'r yn yr yn caledu'r b. A mae'r b yn diflannu. A'i wyneb rhwth wedi'r prawf. A mae'n troi yn yn ateb Mae'n gywir. 5. Ein tref gyda'i chaniad rhydd. Ein tref gyda'i chaniad rhydd. A mae'r ar ddechrau rhydd yn caledu'r dy ar ddiwedd caniad, a mae gyda ni tref yn ateb y o flaen rhydd. Iawn, ar un ola, rhif 6, nid 5, rhif 6. Mae'r llwybr caled yn arwain I fyny I frig y bryn. Mae'r haul yn gwenu ar ben y bryn, felly brig heilog, llwybrau caled. Brig heilog, llwybrau caled. Eto mae'r eich a'r heilog yn caledu'r g ar ddiwedd brig. Brig heilog, llwybrau caled. Caledu cydseiniad dy g trwy'r eich. Mae caledu yn digwydd hefyd yn naturiol pan fydd b a p yn dod ar bwys I gilydd, neu dy a ty, a g a c, mewn llinellau fel hyn. Llinell gyntaf, wel, dyna beth yw pob un ohonoch chi heno. Wyneb pert a meddwl pur.
Wyneb pert a meddwl pur. Mae B ar ddiwedd wyneb, ond gan fod P yn dilyn yn syth, mae'r B, P gyda'i gilydd yn caledu yn un sain P. Wyneb pert a meddwl pur. Yr ail un, bywyd trist yw bwyta'r haidd, haidd barles, gorfod bita bara, garw. Bywyd trist yw bwyta'r haidd. Y mae dy ar ddiwedd bywyd wedi diflannu, achos bod y ty sy'n dilyn yn syth yn caledu'r dy yn ty. Bywyd trist yw bwyta'r haidd. A'r drydydd un, llancwrol, dewr, llancwrol, call yn caru. Mae'r G ar ddechrau gwrol yn caledu y C ar ddiwedd llanc. Cwrol, caru, llancwrol, call yn caru. Dyna'r caledu. Beth arall sy'n digwydd weithiau yw bod y ddwy sain L ag L yn dod ar bwys i gilydd. A pan fydd y ddwy yma reit ar bwys i gilydd, mae'r L yn llyncu yr L. Oherwydd, fel yna, i ni'n dweud y geiriau yn naturiol. Y llanc yn ei babell lom. Y llanc yn ei babell lom. Rhyw hen babell wael sydd gyda ge. Y llanc yn ei babell lom. Pan ych chi'n dweud babell lom, ydych chi ddim yn clywed yr L ar ddechrau lom. Mae'r sain yn cael ei llyncu yn naturiol. Felly, y llanc yn ei babell lom. L ag L ar bwys i gilydd yn troi yn ll. A does dim ots beth sy'n dod gynta, yr L neu'r L, yr L sy'n ennill bob tro. Yr ail enghraifft, rhyfel llym ar fwyell hir, ymladd ar fwyell. Rhyfel llym ar fwyell hir. Wel, rhyfel llym, mae'r L ar ddechrau llym yn llyncu'r L ar ddiwedd rhyfel, ac ych chi'n cael L, llym yn ateb y ll o flaen hir. Rhyfel llym ar fwyell hir. L ag L. A dim ond un enghraifft arall o sut mae un sain yn gallu effeithio ar y sain nesaf. Meddyliwch am y gair storm. Storm. Beth yw'r sain sy'n dod ar ôl yr S? Storm. Wel, dy, ond efe. Yn un sillafu'r gair gyda ty, S-ty, storm. Ond wrth ddweud y gair yn naturiol, mae'n cael ei ynganu fel dy. Storm, stryd, stŵr. Mae'n ynganiad naturiol. Felly, pan fydd S yn dod ar bwys y cydseiniad P, T neu C, maen nhw'n meddalu yn B, D, G. A mae'r sain fel sb, sd, sg. Felly, mewn dwy linell fel hyn, y storm a gormes y dŵr, y llifogydd sy'n dilyn y storm. Wel, ty sy'n storm o ran sillafu a dy sy'n ar ddechrau dŵr, maen nhw'n ei weld yn wahanol, ond mae'r S yn meddalu'r ty yn dy, felly storm a dy wedyn yn ateb y dy ar ddechrau y dŵr. Y storm a gormes y dŵr. A'r ail un, yntrysdau. Yntrysdau rôl trais y dydd ar ôl rhyw frwydr. Yntrysdau rôl trais y dydd. Ty sy'n cael ei sgrifennu yntrysdau a dy sy'n ar ddechrau dydd. Ond maen nhw'n cael ei ynganu ar un peth. Yr S o flaen y ty yntrysdau yn meddalu ty dy. Yntrysdau rôl trais y dydd. Felly, S sy'n meddalu P, T, C yn B, D, G. Pidwch â pendroni gormod eto am y llinellau yma, sut mae un cydsain yn effeithio ar ei chymydog ar un nesaf. Ewch yn ôl y glist, sut ych chi'n ynghanu'r peth yn naturiol, a dyna'r rheol i chi. Iawn, felly dyna'r ddau beth
sy'n gallu yn maglu ni weithiau. Ond i orffen heno, fe awn ni at rhywbeth cadarnhaol. Sut mae ysgrifennu cwpled? Pan ych chi'n mynd ati i lunio cerdd, mae fel gosod briciau ar ben ei gilydd i adeiladu wal. Y fricsen gyntaf ych chi'n defnyddio yw'r llinell gyntaf. Ych chi'n gosod un llinell yn ei lle, ond i fynd ymlaen mae eisiau llinell arall mwyn cael rhoi ail fricsen o'r ben yr un gyntaf. Ac yn y cynghanedd, mae'r cwpled dwy linell gyda'i gilydd yn sylfaenol pan i ni'n creu cerddi. I ni'n gallu sgrifennu cynghanedd mewn llawer o wahanol fesurau, cywydd, englyn a'r lleill i gyd. Y ddau, mae'n haws falle dechrau gyda nhw, yw'r cwpled, yw'r cywydd a'r englyn. Beth yw cywydd? Ond rhes o gwpledi. 3 cwpled, 5 cwpled, 10 cwpled, 20 cwpled, 100 o gwpledi. Cywydd yw'r gerdd wedyn. Felly mae sgrifennu cwpled yn sylfaenol wrth i chi fynd ati i lunio cerddi. Felly, mae cerdd syml iawn dyn ni fan hyn, cywydd syml, dim ond 6 llinell, ond edrychwch i weld sut mae'r bardd wedi creu y gerdd. Mae'n dechrau gyda cwpled. Mae'n dda ar y mynydd hen, a'r hedydd ar ei aden, yr aderyn, yr hedydd, skylark. Mae'n dda ar y mynydd hen, a'r hedydd ar ei aden. A dyna'r cwpled gyntaf. A beth sy'n nodweddu'r cwpled? 2 linell, sawl sillaf sy'n ym mhob llinell. 7 sillaf, bob tro, 7 sillaf. Hefyd, drychwch ar ddiwedd y llinellau, hen, aden. Maen nhw'n odli. Ond, mae un ohonyn nhw, un o'r 2 linell, yn gorffen gyda hen yn acennog. Mae hen yn air ar acen drom, llinell acennog. Mae'r llall yn gorffen gyda aden, gair diacen. Mae'n llinell ddiacen. Felly, mewn cwpled, mae rhaid cael 2 linell sy'n odli, un yn acennog ac un yn ddi-acen. Ac wrth gwrs, mae eisiau cynghanedd am bob llinell. Mae'n dda ar y mynydd hen, cynghanedd draws, a'r hedydd ar ei aden yn hedfan. Cynghanedd groes. Iawn, mae'r cywydd yn mynd ymlaen. Mae'r bardd yn disgrifio ei hunan yn mynd am dro ar y mynydd. Mae'n dda ar y mynydd hen, a'r hedydd ar ei aden. Rhodio fel brenin yr ydwyf, a heddi diofe dwyf. Nid oes ond llef y defaid ar y twyn, lle crwydrau taid. 3 chwpled. Yn y cwpled cyntaf, i ni'n gweld llinell acennog, wedyn llinell ddiacen. Yn y cwpled nesaf, rhodio fel brenin yr ydwyf, llinell ddiacen. Ac yn ail, a heddi diofe dwyf, llinell acennog. Felly, does dim ots beth sy'n dod gyntaf, y llinell ddiacen neu acennog. Does dim gwahaniaeth. Y trydydd cwpled, nid oes ond llef y defaid ar y twyn lle crwydrau taid. Dych chi'n gweld y gynghanedd yn y 4 llinell yna, rhodio fel brenin yr ydwyf, cynghanedd draws, a heddi diofe dwyf. Dyw'r gynghanedd ddim mor amlwg fyna falle, dych chi'n ei chlywed i, a heddi diofe dwyf, cynghanedd sain. Heddi, ac yn un benthyg y dy ar ddechrau diofed i fynd ar ddiwedd heddi. Felly beth sydd dyn ni yw heddid. Heddid, diofid, a diofedwyf, cynghanedd sain. Llinell nesaf, nid oes i'w glywed,
Nid oes ond llef y defaid, cynghanedd lusg, ar y twyn lle crwydrau taid, cynghanedd draws. Ond un peth bwysig fyna, y llinell ble mae'r cynghanedd lusg, nid oes ond llef y defaid, dyna'r cynghanedd lusg. Wrth ddefnyddio'r lusg, mae rhaid i'r cynghanedd lusg fod yn y llinell gyntaf yn y cwpled. Mae rhaid rhoi cynghanedd lusg yn y llinell gyntaf mewn cwpled. Oherwydd maen nhw'n barnu bod cynghanedd lusg braidd yn rhy wan i orffen cerdd neu i orffen cwpled gyda hi. Nid oes ond llef y defaid ar y twyn lle crwydrau taid. Dyna sut mae llunio cwpled, rhowch y cwpledi at ei gilydd, mae cywydd gyda chi. A pan ych chi'n dechrau cynganeddu, dechrau gyda'r cwpledi sydd orau gyntaf, dwi'n meddwl. Pan ych chi'n sgrifennu englyn, mae eisiau cwpled cywydd i orffen yr englyn, fel y drydedd a'r bedwaredd llinell wrth gwrs, cwpled cywydd sydd yna ar y ddwy linell ola yr englyn. Iawn. Cyn rhoi rhywbeth i chi wneud, un peth arall am y gerdd yma, mae'n gerdd syml iawn, ond pan ych chi'n mynd ati i gynganeddu a creu cerddi, dwi'n meddwl taw dyna'r ffordd orau i gyfansoddi. Beth mae'r bardd yn wneud yw peintio llun. Mae'n rhoi darlun syml iawn i ni. Cerdded ar y mynydd, beth i ni'n gweld? I ni'n gweld yr hedydd, clywed, i ni'n clywed llef y defaid. Felly mae'n creu darlun diriaethol, bethau chi'n gallu gweld a'i clywed. Pan bydd rhywun yn dechrau sgrifennu barddoniaeth, dechrau cynganeddu, mae rhywun eisiau mynegu teimladau, mynegu emosiynau. Felly weithiau chi'n gweld pobl yn mynd am y geiriau fel gobaith, anobaith, siomedigaeth, tristwch, llawenydd, a stwffio rhain i mewn i'r cerddi. Ond mae'r geiriau yma i gyd yn eiriau haniaethol. Maen nhw'n abstract. Sut mae llawenydd yn edrych? Sut mae anobaith i'w glywed? Dych chi'n ffili gweld y pethau yma, ffili clywed nhw, ffili gwynto nhw. Felly, wrth ddechrau barddoni, triwch greu darluniau syml, a wedyn bydd yr emosiwn, bydd y teimlad, bydd y profiad yn dod mas o'r darlun syml. Sgwylwch sut mae cywydd yma yn cwpla. Nid oes ond llef y defaid ar y twyn lle crwydrau taid. Darlun syml, ond wrth sôn bod taid tyci wedi bod fan hyn, blynyddoedd yn ôl o mlaen i, mae'r darlun yna yn mynd â chi mewn i'ch cof ac mae'n dechrau cynnu emosiwn, ynddo fe? Felly mae teimladau yn dod mas o greu darluniau syml. Rhywbeth allai fod yn help pan fyddwch chi'n ceisio dechrau cyfansoddi. Ond i orffen y sesiwn i gyd, ewn ni ymlaen at rhywbeth i chi. Mae'r bardd wedi ceisio llunio 4 cwpled fan hyn, ond mae e wedi methu gorffen nhw. Ond mae eisiau eich help chi. Ydych chi'n gallu gorffen y cwpledi yma? Drychwch ar ei fin. Cyn i chi feddwl am sgrifennu dim byd, drychwch ar ei fin am eiliad. Yn y maes, bydd hedd i mi. Yn y maes, bydd hedd i mi, cynghanedd draws iawn. Mae eisiau llinell arall i ffurfio'r cwpled. Ble chi'n dechrau? Wel, chi'n dechrau gyda'r ystyr. Beth sydd gyda ni yn y llinell gyntaf? Yn y maes, bydd hedd i mi. Chi'n cael hedd. Felly mae eisiau rhyw fath o linell sy'n cyfleu rhywbeth sydd yn rhoi heddwch, llonydd, neu rhywbeth sydd yn cyferbynnu. Rhywbeth sydd wedi golygu llawer o sŵn, llawer o waith caled, prysurdeb, ond yn y maes.
mae hedd i mi. Gallech chi fynd un ffordd neu'r llall. Felly mae'n bwysig meddwl am yr ystyr. Ond mae un peth arall sy'n mynd i reoli beth ych chi'n mynd, neu mynd i liwio, nid reoli, sy'n mynd i liwio beth ych chi'n mynd i ysgrifennu. Yn y maes bydd hedd i mi. Mae rhaid cael llinell sydd yn odli. Mae eisiau gair ar ddiwedd y llinell sy'n odli gyda mi. A fel ych chi'n gwybod, nawr, mae un llinell yn acenog, yn y maes bydd hedd i mi, felly mae rhaid i chi greu llinell ddiacen. A mae rhaid bod y llinell yn gorffen gyda gair sy'n gorffen gyda'r sain i dot. Nid i gwpan, cofiwch, nid credu, nid esbyty, dyn nhw ddim yn odli gyda i dot yn mi. Felly, llinell ddiacen, y gair ola yn gorffen gyda i dot. Felly, yr odl sy'n mynd i liwio beth ych chi'n mynd i ysgrifennu. Mae rhaid i chi feddwl am ryw odl sy'n cyd-fynd â hyn ych chi'n moyn dweud, a wedyn creu llinell sy'n cangeneddu ar gair ar y diwedd, yr brifodl. Iawn, felly roi ei hanner munud i chi. Allwch chi greu llinell sy'n gorffen y cwpled yna yn y maes bydd hedd i mi. A wedyn, os ych chi'n gorffen llinell, allwch chi anfon y llinell trwodd ar y chat. Halwch y llinell trwodd ar y chat a byddai'n gallu darllen nhw mas. Iawn, oes unrhyw gwestiwn tra bod chi'n neud, neu cyn i chi fynd at hynny, unrhyw gwestiwn o gwbl am y cwpledi yma? Wy'n gallu gweld chi i gyd nawr. Felly, pa fath o air sy'n gallu odli gyda mi fyna? Meddylwch am y geiriau posib. Yn yr heddwch i chi'n cael dadeni, eich aileni. Rhywbeth fel yna, neu rhywbeth hollol wahanol. Robert, ydy di-ri yn dderbyniol neu ydy yn ddau air acenog? Cwestiwn da. Gair fel di-ri. Wel, mae ffordd i chi'n anganu'r gair yn ateb y cwestiwn yn dweud y gwir. Di-ri, achos mae'r acen ar yr ail sillaf, yn dweud, di-ri. Os chi'n dweud y gair heb yr hyphen a dweud di-ri, byddai'n ddiacen. Os ych chi'n rhoi hyphen i mewn, mae'n golygu bod yr acen ar y sillaf ola. Oce, diolch. A pan ych chi'n dechrau ynganeddu, dyma beth sy'n gallu bod yn help anrheithol os ych chi'n cadw hwn wrth law, wrth gwrs, yr odliadur. A cip sydyn ar yr odliadur, nid twyllo yw'r odliadur, ddim o gwbl, cymorth yw en y gyd, cymorth. Achos chi sy'n penderfynu pa air ych chi'n mynd i ddewis. Chi sy'n penderfynu beth ych chi am ddweud. Mae'r odliadur yn gallu arbed amser. Reit, os llinell gan unrhyw un, allwch chi halw nhw trwodd ar y chat, dim byd wedi cyrraedd. O, reit, dyma nhw'n dod. Oddi wrth Anwen. O holl helynt pwllheli. Yn y maes mae hedd i mi. O holl helynt pwllheli. Da iawn, gwych. O holl helynt pwllheli. Yn y maes mae hedd i mi. Da iawn. Owner, ar y môr y mae'r miri. Ar y môr y mae'r miri. Yn y maes mae hedd i mi. Da iawn. Dwy linell sy'n cyferbynnu yndyn nhw. Os ych chi moyn hwyl a sbri, ewch i'r môr. Os ych chi moyn llonydd, ewch i'r maes. Ar y môr y mae'r miri. Yn y maes mae hedd i mi. Da iawn.
Chi'n barddoni hwnna? Yn un gyn Judith hefyd, sy'n cyn y ddwy yna. Rhag ofn bod chi'n methu. Ar y chat. Ni wedi cael 2 linell ardderchog. Unrhyw un arall yn cyrraedd? Digonedd o ferfenwau yn gorffen gydag i dot wrth gwrs. Trysori, poeni, poeri, poethi, pori. Profi. Mae yna un Llosgi, drwaf gyn Judith hefyd, cyn y ddwy gyntaf na nath chi adrodd. Dwi'n gwybod sy'n di methu hi. So, o, i'n flin. Weles i ddim o'na. Beth oedd y llinell gyntaf, Judith? Mawr yw'r holl sŵn a'r miri. Mawr yw'r holl sŵn a'r miri yn y maes mae heddi mi. Da iawn, perffaith. Mawr, miri, ia. Mawr yw'r holl sŵn a'r miri yn y maes mae heddi mi. O, mae un addiad Lynn. Right. I ddenu i farddoni yn y maes mae hedd i mi. Mae'n glyfar yn dywe, os ych chi moyn hedd i farddoni. Ond, gawn ni weld y llinell to. I ddenu i farddoni. Beth ni wedi bod yn edrych arno fe hynna? Ie. Ddenu, barddoni. Ych chi'n clywed y ddwy lafariad agored yna? Maen nhw'n proestio. Fel na mae'r proestio yn gallu eich pedalau chi. Ond mae'r ystyr yn dda. I ddenu i farddoni. Sy'n arall gyda nesta? Na, o'ch chi'n codi'r llaw? Na. O, Emlyn, dyma ni. Nid y dagrau, ond y digri yn y maes mae hedd i mi. Nid y dagrau, ond y digri. Da iawn. Un peth bach. Nid y dagrau, ond y digri. Chi'n sylwi ar un peth bach? Sôl sillaf sy'n yna. Nid y dagrau, ond y digri. 8 sillaf. Un yn ormod. Ond dyw hynny ddim yn broblem. Dileuwch un o'r ddwy fanod. Nid dagrau, ond y digri. Wedwch hwnna. Nid dagrau, ond y digri. Mae'n wych. Da iawn, un arall yn dod. Bwled i Boris Bwli. Yn y maes mae hedd i mi. Bwled i Boris Bwli. A mae'n creu cwpled perffaith. Oedd un llinell arall sy wedi diflannu hefyd. Oedd un cyn hynny. Reit, Anna. Y llonydd sy'n fy llenwi. Y llonydd sy'n fy llenwi. Llonydd yn y maes. Mae hwnna'n hyfryd. Y llonydd sy'n fy llenwi yn y maes mae hedd i mi. Mae hwnna'n farddoniaeth, da iawn. Ac oedd un llinell arall sydd wedi diflannu.
Roddio'r lliw. Ie. I glywed hen baledi. I glywed hen baledi. Yn y maes, mae hedd i mi. I wrando ar y canu yn rhywle. Ie, cofiwch, gantaw llinell gynta'r cwpled i chi'n mynd i ffurfio, gallwch chi ddefnyddio'r gynghanedd lisg bob tro, yr un hawsa. Ie, felly cofiwch am y lisg. Reit, roes i bedair llinell i chi. Mae amser yn mynd ymlaen, felly i orffen yn I gyd, falle ewn ni at yr ail gwpled. Ewn ni at yr ail gwpled am newid I orffen. O, mae un arall yn dod. Oddi wrth Martin, yn y maes mae hedd I mi. A deigryn rôl y digri. A deigryn rôl y digri. O, mae hwnna'n dda. Wedi bod yn cael hwyl, ond ych chi'n profi trystwch. Cofio pethau trist yn y maes. A dagrau rôl y digri. Da iawn, da iawn. A nesta to, o'r trwst a'r sŵn o'r trefi. O'r trwst a'r sŵn o'r trefi. Trwst trefi. Trwst. Mae'r S te gyda chi ar ôl yr acen, ond yn trefi mae ef gyda chi ar ôl yr acen. Felly does dim cynghanedd fyna. Does dim cynghanedd fyna. Reit, I orffen te fel wedys I, ewn ni at un gwahanol I orffen. A beth yw'r llinell yma? Na ni, rhif 2. Yma un nos yn mwynhau. Yma un nos yn mwynhau. Allwch chi wneud llinell I ateb honna. Cofiwch bod chi'n gallu cael cynghanedd lisg os ych chi eisiau yn y llinell gyntaf yn y cwpled. Ond ar odl sy'n eich lliwio chi, ar odl sydd gyda ni yw mwynhau. Lle mae eisiau gair I orffen y llinell, gair diacen sy'n gorffen gyda ai. Ac yn y Gymraeg mae cannoedd a channoedd o eiriau sy'n gorffen gyda ai. Ffurfiau lluosog fel siopau. A hefyd, ie. Felly dyna rhai amlwg, ffurfiau lluosog. Yma un nos yn mwynhau. I orffen, allwch rhywun greu llinell I ateb honna. Yma un nos yn mwynhau. Gair acenog sydd angen felly Robat yma na, ie? Mae eisiau gair diacen. Mwynhau, ie, byddwch yn ofalus gyda geiriau. Mae llawer o ferfau fel mwynhau, rhyddhau, rwyddhau, agosau, nesau. Maen nhw'n eiriau deusill, neu tair sill, ond sylwch bod yr acen ar y sill af ola, ond yw e, mwynhau, agosau, rhyddhau. Bydwch yn cael eich twyllo fyna. I chi eisiau llinell ddiacen, gair sy'n gorffen gyda ai. Yma un nos yn mwynhau. Yma un nos yn mwynhau. Wps, mae un da hana, sori, mae wedi diflannu. Yn ymyl y cymylau. Yn ymyl y cymylau, yma un nos yn mwynhau. Os ych chi yn y cymylau, chi wedi ifed rhywbeth neu smygu rhywbeth falle, ond yn ymyl y cymylau, os cynghanedd yna, yn ymyl y cymylau, mae yr dy chi, ond yn ymyl, pa gynghanedd sydd I fod chi anna, lisg, cynghanedd lisg, ymyl cymylau. Ie, yn cymylau, mae'r sain mae'r yn dywyll, fel yn mynydd, a
a bod yn llym, dych chi ddim i fod i... Does dim gair yn Gymraeg yn gallu oedlu gyda'r l. Felly, does dim canganedd lisg yn cael bod pan fydd dych chi yn y brifodl cymylau mynydd. Mae rhai beirdd yn wneud hynny, dwi'n gwybod, ond yn ôl y rheolau, dylech chi ddim. Lynn, wps, mae wedi diflannu. Y llinell, mae un llinell wedi diflannu cyn i fi gweld i Wyn Flin. Yma un nos o mwynhau. Yma un nos o mwynhau. Dyn ni ddim os gwelwch chi, Robert, ond dwi wedi sgwennu fy ngwely ar fy ngwyliau. O, fi gweld, wel colles i hwnna. Fi to, fy ngwely ar fy ngwyliau. Da iawn. Fy ngwely ar fy ngwyliau, yma un nos o mwynhau. Heb godi o'r gwely. Da iawn, ia. Yng ngwely, ngwyliau. Os proest fanna gyda llaw. Fy ngwely, fy ngwyliau. Nag oes, achos ar ddiwedd y ddau air mae unsain, I gwely ag ai gwyliau, felly dim proest. Da iawn. Lynn, mewn hedd ar canganeddau, yma un nos yn mwynhau. Y bardd wrth ei waith, da iawn. Dwi'n yn siŵr beth yw lluosog canganedd, yw e canganeddion fel arfer. Ond na ni, gair tafodiaeth falle. Yeah. Mewn hedd ar canganeddau. Yma un nos yn mwynhau. Judith. Pwyll a gwyn yn y pyllau. Yma un nos yn mwynhau. O, dwi'n siŵr ble mae Judith hwnna. Pwyll a gwyn yn y pyllau. Iawn, mae canganedd na pwyll, pyllau. Yma un nos yn mwynhau. Iawn, dyna'r syniad. Martin, ysbrydion heb fywydau. Yma un nos yn mwynhau. Mae'n swnio'n dda iawn. Beth yw'r ganghanedd ysbrydion heb fywydau? O, chi'n mynd am y lisg, ia? Cynganedd lisg? Ysbryd a fywydau. Ysbrydion a fywydau. Ydy'r yd yna'n... Yn anffodus na. Rhan, ie. Wel, ddim o gwbl na. I gael cynganedd lisg, diwedd y gair sy'n bwysig, ysbrydion. So chi'n dweud rhywbeth fel ysbrydion a'i calonnau, mae hynny'n iawn. Mae'r gyda chi on yn ysbrydion, yn odlu ar on yn calonnau, dyna fe. Ond yn ysbrydion heb fywydau, does dim yn anffodus, does dim cynganedd na. Mae'n ddrwg da fi, wedi colli un o'i ddwy linell dwi'n meddwl. Reit, hwnna, reit. At y gwyn daw fy ffrindiau, yma un nos yn mwynhau. Llinell gyfrwys iawn. At y gwyn daw fy ffrindiau. Cynganedd lisg a gwyn, a mae'n benthyg y dy ar daw i greu gwynd ffrind. Da iawn. At y gwyn daw fy ffrindiau, yma un nos yn mwynhau. Mewn caban wrth y glannau, oddi wrth Anna. Ydy, perffaith. Cynganedd lisg perffaith. Mewn caban wrth y glannau, yma un nos yn mwynhau. Da iawn. O, maen nhw'n llifo nawr. Da iawn. Beth allwn ni gael rhyw ddwy neu dair arall cyn gorffen? Mewn caban wrth y glannau, yma un nos yn mwynhau.
Sorry, Robert, ga i ofyn gwestiwn, plîs? Cewch? Yn glannau yma, does i mod, mae yna dwy yn glannau a dim ond un yn gaban? Na, dim ots o gwbl. Yn glannau, mae glan yn drwm, achos y ddwy en, ond yn caban, mae'r an ar ddiwedd y gair. Iawn. Gair diacen yw e, felly dim problem, dim problem. Diolch yn fawr, diolch. Beth am gael dwy linell arall i orffen te? Dwy linell arall. Yr holl eiriau lluosog sydd gyda chi yn y Gymraeg. Tarannau, tanau, stumogau, thachau, calonnau, pibau, drymiau, rhannau, dyma ni sew, wrth morio canu corau. Ia? Wrth morio canu corau. Beth yw'r gynganedd lisg, i fod? Corau, mae eisiau ar ôl yr o i ffurfio'r gynganedd lisg. Gallech chi ddweud, o emlen, gyda hon mae'n calonnau, mae hynny'n hyfryd, gyda hon mae'n calonnau, yma i nos yn mwynhau. Amenyd, amenydau. Martin, pa gynganedd yw ei fod? Lisg? Amenyd, amenydau. Na Gwen Groes? Ynde? Na, cofiwch ble mae'r acen yn dod. Am enid, mae'r acen cyn yr en, a munudau, mae'r acen cyn y dy. Mae'n agos iawn iawn. Munud ag enid, iawn, bydden nhw'n proestio. Felly, na, wy'n flin, na. Costell i un llinell arall wy'n flin. Mae calon yn air da iawn i ddefnyddio mewn barddoniaeth, achos mae'n rhywbeth dirieithol a galon. Chi'n teimlo'r galon yn curo, ond mae'n cyfleu, mae'n awgrymu teimlad. Reit, dyma Anna. O, nid yn wag mae'r dagrau. Mae Anna'n hoff iawn o'r lisg, ond ys dim ots. O, mor wag yw'r dagrau. Iawn, yn dagrau mae'r g a'r yn rhan o'r un sillaf mewn ffordd deigryn. Dyw e ddim yn air cyfansawdd. Un arall, gewn ni un arall i orffen. Pwy sy'n mynd i gloi pethau ni? Emlen. Yma nwyd y munudau. Dyma ni. Yma nwyd y munudau. Mae pethau'n poethi yn y parti. Yma nwyd y munudau. Yma i nos yn mwynhau.
Da iawn, da iawn. Ac ar y nodyn yna o fwynhad, fydd wedyn ni, diolch yn fawr i chi gyd am ddod i'r gweithdy eto. Gobeithio bod e wedi bod yn ddefnyddiol. Ac edrychwn ni ymlaen nawr at bob un yn mynd ymlaen i lunio eich cwpledu chi, eich cywyddau, a wedyn mynd ymlaen at englynion a pethau mawr. Felly, wy'n edrych ymlaen at weld eich enwau chi nawr cyn bo hir yn y rhestr enillwyr gwabrau a cadeiriau yn y dyfodol. Hynny, mae'n hyfryd cwrdd â chi. Diolch yn fawr am ymuno â fi, a diolch yn fawr, a nos da. Diolch. Diolch. Diolch yn fawr. Nos da, pawb.